Cette nuit, tu deviens une chauve-souris. Pas la créature des vieilles histoires, l'ombre qui s'accroche aux cheveux et qui hante les châteaux. Une vraie chauve-souris, un petit animal de chair tiède et de fourrure fine, pas plus lourde qu'une poignée de noisettes, et pourtant l'un des êtres les plus prodigieux qui ait jamais existé. Car tu es sur le point de faire une chose qu'aucun autre mammifère sur cette planète ne sait faire vraiment. Tu vas voler. Pas planer, pas sauter de branche en branche. Voler pour de bon, battre des ailes, monter, virer, te tenir en l'air par ta seule force, comme un oiseau, comme une chose qui appartient au ciel. Et tu vas faire mieux encore. Tu vas voir dans le noir complet, sans tes yeux, en écoutant le monde te répondre. Mais nous y reviendrons. Pour l'instant, il fait encore jour, à peine, et tu dors. Laisse le grenier se dessiner autour de toi, dans la chaleur qui retombe d'une longue journée d'été. Tu es suspendu la tête en bas, accroché par les griffes de tes pieds à une vieille poutre de bois, tout en haut d'une grange abandonnée. Autour de toi, serrées les unes contre les autres, il y a tes semblables, des centaines de petites chauves-souris repliées dans leurs ailes comme dans de minuscules manteaux de cuir. Le bois sent la poussière chaude et le foin ancien. Une lumière dorée, déclinante, passe entre les tuiles disjointes et trace des barres obliques dans l'air immobile, où dansent des grains de poussière. C'est la fin du jour. Et pour toi, c'est le matin. Car ta vie est à l'envers de la nôtre. Quand le monde des hommes s'éveille, toi tu t'endors. Quand il se couche, toi tu prends ton envol. Tu es une créature du crépuscule et de la nuit, et le grand soleil de midi n'est pour toi qu'un long sommeil suspendu, accroché dans le silence et la pénombre. Tu te demandes peut-être comment tu peux rester ainsi, tête en bas, des heures entières, sans tomber, sans fatigue, sans même y penser. C'est l'une des premières merveilles de ton corps. Tes pieds ne se referment pas en serrant des muscles, comme ferait une main qui s'agrippe. C'est l'inverse. Quand tu te laisses pendre, le poids même de ton corps tire sur des tendons qui passent derrière tes griffes, et ce sont ces tendons qui referment tes doigts sur la poutre, tout seul, sans le moindre effort de ta part. Pour rester accroché, tu n'as rien à faire. C'est en te suspendant que tu te verrouilles. Pour te détacher, au contraire, il te faudra fournir un petit effort, te contracter pour ouvrir tes griffes. C'est pour cela qu'une chauve-souris endormie ne tombe jamais, même morte de fatigue, même au plus creux de son sommeil. Le repos, pour toi, c'est de te laisser pendre. Et il n'y a rien de plus naturel. Mais voilà que la lumière baisse encore. Les barres dorées entre les tuiles ont viré au rose, puis au gris bleuté. Quelque chose change dans l'air, une fraîcheur qui monte, une odeur d'herbe humide qui remplace la chaleur du jour. Et dans toute la colonie, un frémissement parcourt les corps suspendus. Des oreilles se déplient. De petits museaux se tournent vers l'ouverture. L'heure approche. L'heure de sortir. Tu t'étires. Tu déploies une aile, puis l'autre, et c'est maintenant qu'il faut que tu comprennes ce qu'est ce corps que tu habites cette nuit, car il ne ressemble à rien de ce que tu connais. Regarde ton aile. Ce n'est pas l'aile d'un oiseau, faite de plumes. C'est une main. C'est, à proprement parler, une main devenue aile. Si tu pouvais la déplier au ralenti, tu verrais qu'à l'intérieur de cette membrane fine se cachent les os d'une main comme la tienne. Un bras, un avant-bras, un poignet, et puis des doigts. Mais des doigts immenses, démesurés, étirés sur des millions d'années jusqu'à devenir plus longs que ton corps tout entier. Entre ces doigts d'une finesse extrême étendue une peau souple, vivante, parcourue de vaisseaux et de nerfs, mince comme une feuille mais résistante comme du cuir. C'est cela, ton aile. Une main palmée à l'extrême, une voile de peau tendue sur des doigts allongés. Les savants ont d'ailleurs donné à ton ordre, à ta grande famille, un nom qui dit exactement cela. On vous appelle les chiroptères, un mot venu du grec ancien qui signifie, mot pour mot, les mains ailées. Car voler, pour toi, c'est voler avec les mains. Cette membrane est vivante, et c'est ce qui fait toute la différence. L'aile d'un oiseau est faite de plumes mortes, comme nos cheveux ou nos ongles. La tienne, elle, est de la peau, tiède, irriguée de sang, semée de poils minuscules reliés à des nerfs. Ces poils, plus fins qu'un cheveu, ressentent le moindre souffle d'air qui glisse sur la membrane. À chaque battement, ils renseignent ton corps sur la façon dont l'air coule autour de toi, sur les tourbillons, sur les pertes de portance, et te permettent d'ajuster ton vol au centième de seconde, avec une finesse qu'aucune machine n'a jamais égalée.
Tu ne pilotes pas ton vol. Tu le sens couler sur ta peau, et ton corps répond avant même que tu y penses. Et maintenant, il est temps. Tu lâches la poutre. Pendant une fraction de seconde, tu tombes, tête la première, dans le vide tiède de la grange. Puis tes ailes s'ouvrent en grand, claquent une première fois contre l'air, et te voilà qui remonte, qui file vers l'ouverture entre les tuiles, et qui jaillit dans le soir. Le monde s'ouvre. L'air frais du crépuscule t'enveloppe tout entière. Sous toi s'étend la campagne dans la lumière qui meurt. Les prés gris bleus, la masse sombre des arbres, le ruban plus clair d'un chemin, et là-bas, au creux du vallon, la nappe lisse d'un étang où se reflètent les dernières lueurs du ciel. L'air est plein d'odeurs, la terre, l'eau, les fleurs qui se referment, et déjà, partout, l'odeur ténue de milliers d'insectes qui s'éveillent aussi pour la nuit. Tu n'es pas seul. Autour de toi, tes sœurs jaillissent l'une après l'autre de la grange, petites ombres vives qui se dispersent dans le ciel assombri, chacune partant vers son territoire de chasse. Tu bats des ailes, et c'est une sensation comme nulle autre. Ton vol n'a rien de la ligne tranquille d'un oiseau. Il est vif, nerveux, plein de virages serrés, de chutes soudaines, de remontées brusques. Tu peux pivoter sur place, t'arrêter presque net, repartir dans l'autre sens, parce que tes ailes-mains, souples et articulées, se déforment à chaque instant, épousent l'air, le saisissent et le repoussent comme deux paumes qui nageraient dans une eau invisible. Tu ne fends pas le ciel. Tu nages dedans. Et prends bien la mesure de ce que tu accomplis là, car c'est unique au monde. Parmi tous les mammifères de la Terre, les souris et les éléphants, les baleines et les hommes, les chats, les chevaux, les singes, vous, les chauves-souris, êtes les seuls, absolument les seuls, à voler vraiment. Beaucoup d'autres bêtes savent planer. L'écureuil volant déploie une membrane entre ses pattes et se laisse glisser d'un arbre à l'autre, certains lézards, certaines grenouilles, certains poissons même, font de courts vols planés. Mais aucun ne bat des ailes. Aucun ne s'élève par sa seule force, ne se maintient en l'air, ne remonte à volonté, ne vole des heures durant en remontant son propre poids. Cela, dans toute la longue histoire des mammifères, une seule lignée l'a inventé, la tienne. On pense que tout a commencé, voilà des dizaines de millions d'années, avec de petits animaux grimpeurs et sauteurs, qui bondissaient de branche en branche, puis qui apprirent à planer sur un repli de peau, et dont cette membrane, de génération en génération, s'élargit, se tendit sur des doigts toujours plus longs, jusqu'au jour lointain où le seau devint vol. C'est un héritage immense que tu portes au bout des bras, la seule conquête véritable du ciel jamais réussie par un animal à fourrure et à sang chaud. Et cette aile de peau vivante te sert à bien plus qu'à voler. C'est une grande surface nue, parcourue de sang, et tu t'en sers aussi pour régler ta chaleur. Quand tu as trop chaud d'avoir t'envolé, le sang t'afflue dans la fine membrane et s'y rafraîchit au contact de l'air de la nuit. Quand le froid te gagne, tu replies tes ailes autour de toi comme un manteau, et tu gardes ta chaleur tout contre ton corps. Et si une déchirure vient à entamer cette voile fragile, un accroc à une ronce, un coup d'aile maladroit contre une branche, ta peau, étant bien vivante, se répare d'elle-même. La membrane se recoue peu à peu, cicatrise, et te rend bientôt le ciel. Ton aile n'est pas un simple outil accroché à ton flanc. C'est ta chair même, étirée, déployée, faite voile. Mais le jour s'efface vraiment, à présent. Les couleurs s'éteignent une à une. Les arbres deviennent des masses noires, le chemin disparaît, l'étang n'est plus qu'une tache un peu moins sombre dans l'obscurité qui monte. Bientôt, il fera nuit noire. Et c'est ici que commence la véritable merveille. Car cette nuit qui tombe, cette nuit qui aveuglerait n'importe quel promeneur, cette nuit où l'on ne voit plus sa propre main devant son visage, cette nuit-là, pour toi, est claire comme un paysage en plein jour. Pas avec tes yeux, avec tes oreilles. Il faut que tu comprennes comment tu vois, cette nuit. Parce que c'est l'une des inventions les plus stupéfiantes que la vie ait jamais trouvées. On t'a peut-être dit qu'une chauve-souris est aveugle. C'est faux. Tu as des yeux, et ils fonctionnent. Tu distingues les formes, les lueurs, la silhouette pâle de l'horizon. Mais dans le noir complet, là où la lumière manque, les yeux ne servent plus à rien, ni les tiens, ni les nôtres. Alors tu as recours à autre chose. Tu te mets à crier. Et à écouter. Voici ce qui se passe, dizaines de fois par seconde, sans que tu ailles penser. Du fond de ta gorge, de ton larynx, tu lances un cri. Un cri si aigu, si au perché,
qu'aucune oreille humaine ne pourra l'entendre. Nous appelons cela un ultrason, un son trop aigu pour nous, au-delà de la frontière de notre audition. Si un promeneur passait juste sous toi, à cet instant, il te croirait parfaitement silencieuse. Et pourtant tu hurles encore et encore, dans une langue de fréquence que la nuit seule peut entendre. Ce cri jaillit de ta bouche, ou parfois de ton nez, et part droit devant toi dans l'obscurité. Il file à travers l'air, cette petite bouffée de son, et il voyage, jusqu'à ce qu'il rencontre quelque chose. Une branche, un mur, la surface de l'étang, le corps minuscule d'un papillon de nuit. Et quand il rencontre cette chose, il rebondit. Une partie du son revient vers toi, transformée en écho, plus faible, déformée, porteuse d'une information. Tes grandes oreilles, dressées et mobiles, recueillent cet écho. Et ton cerveau, en une fraction d'instant, fait un calcul prodigieux. Il mesure le temps. Le temps qui s'est écoulé entre l'instant où tu as crié et l'instant où l'écho est revenu. Car le son voyage à une vitesse connue, régulière. Si l'écho revient très vite, c'est que l'objet est tout proche. S'il met plus longtemps, c'est qu'il est plus loin. À partir de ce simple délai, ton cerveau calcule la distance avec une précision qui dépasse l'entendement, il peut situer un objet à quelques millimètres près. Et ce n'est que le début. La force de l'écho te renseigne sur la taille de la chose. Sa texture te dit si la surface est lisse comme l'eau ou rugueuse comme une écorce. Et s'il y a la moindre différence entre ce que reçoit ton oreille gauche et ton oreille droite, un infime décalage, alors tu sais aussi de quel côté se trouve l'objet, en haut, en bas, à gauche, à droite. Cri après cri, écho après écho, dizaines de fois chaque seconde, ton cerveau assemble tous ces renseignements et en fait une image. Pas une image de lumière et de couleur, comme la nôtre. Une image faite de sons, une carte du monde dessinée par les échos, un paysage de relief sonore aussi net, aussi précis, aussi vivant qu'un paysage vu en plein jour. Tu ne vois pas la nuit. Tu l'entends. Et dans cette nuit que tu écoutes, rien ne t'échappe. C'est ce qu'on appelle l'écholocation, se situer, et situer le monde, par l'écho de ses propres cris. Et si tu pouvais voir ton propre visage, tu comprendrais qu'il est tout entier façonné pour cet article. Tes oreilles, d'abord, immenses au regard de ta petite tête, dressées, mobiles, capables de pivoter et de s'orienter, de pointer vers la source d'un écho comme deux cornets tendus pour mieux recueillir le moindre son qui revient. Chez beaucoup de tes parentes, ces oreilles sont si grandes qu'elles paraissent démesurées, plissées de 1000 replis qui peignent le son et en extraient jusqu'au plus fin détail. Et ton museau, souvent, porte d'étranges ornements de peau, des feuilles, des fers à cheval, de petites lances dressées autour des narines, non pas pour effrayer, comme on l'a longtemps cru, mais pour mettre en forme le faisceau de tes cris, le concentrer, le diriger, comme le pavillon d'une trompette façonne le souffle en musique. Tout ce visage, ces traits si étranges qui t'ont valu tant de frayeur chez les hommes, n'est en vérité que cela, un instrument accordé pour parler à la nuit, et pour l'écouter répondre. Prends un instant pour mesurer ce que cela veut dire. Tu files à pleine vitesse dans l'obscurité d'une forêt, entre les troncs et les branches, et tu ne touches rien. Tu te faufiles entre des feuilles, tu contournes des fils, tu plonges sous une voûte de ramures, et jamais tu ne heurtes quoi que ce soit, parce que ton champ invisible te dessine en permanence, à mesure que tu avances, le tunnel exact d'air libre où tu peux passer. Tu voles à l'aveugle, et tu ne te trompes jamais. Cette merveille, les hommes ont mis très longtemps à la comprendre. Il y a plus de 2 siècles, un savant italien du nom de Spallanzani fut intrigué par une énigme. Il avait remarqué que ces chouettes, dans le noir total, se cognaient partout et restaient clouées au sol, incapables de chasser. Mais les chauves-souris, elles, dans cette même obscurité parfaite, volaient sans la moindre hésitation, évitaient chaque obstacle, attrapaient chaque proie. Comment faisaient-elles, sans lumière, sans yeux qui servent? Il fit des expériences, longtemps, sans jamais trouver la réponse. Il découvrit bien que des chauves-souris privées de la vue volaient tout aussi parfaitement, donc ce n'étaient pas leurs yeux. Mais quand il songea à boucher leurs oreilles, alors, soudain, elles devenaient maladroites, perdues, incapables. Le secret était donc dans l'oreille. C'était une idée si étrange, pour l'époque, qu'on n'osa pas y croire. Comment un animal pourrait-il voir avec ses oreilles? Il fallut attendre presque 2 siècles de plus,
et l'invention d'appareils capables de capter les ultrasons, pour qu'un jeune chercheur, du nom de Griffin, démontre enfin la vérité, et invente ce mot que nous employons aujourd'hui, l'écholocation. Pendant tout ce temps, toi et tes ancêtres, vous chassiez dans le noir depuis des dizaines de millions d'années, sans avoir jamais eu besoin qu'on vous explique comment. Mais assez de penser. Two is fame. Et la nuit est jeune. Tu obliques vers l'étang. À mesure que tu approches de la nappe d'eau, le rythme de tes cris change. Jusqu'ici, tandis que tu voyageais, tu lançais tes appels d'un train tranquille, espacé, comme on jette de loin en loin un regard autour de soi. Mais maintenant que tu chasses, que tu fouilles l'air à la recherche d'une proie, tes cris se rapprochent, se multiplient. Tu balaies l'espace devant toi de plus en plus vite, comme on passerait la main partout pour trouver un objet dans le noir. Et soudain, un écho, différent des autres. Un petit écho mobile, qui se déplace, qui frémit d'une vibration régulière. Ce frémissement, c'est le battement des ailes d'un insecte. Un papillon de nuit, là, devant toi, à quelques mètres. Aussitôt, ton corps tout entier se braque sur lui. Tes cris se précipitent encore, deviennent une rafale si serrée qu'ils se fondent presque en un seul son continu. Nous, qui ne les entendons pas, nous appellerions cela, si nous pouvions l'écouter, un bourdonnement frénétique. Les chercheurs lui ont donné un nom, le buzz terminal, la salve finale de la chasse. À chaque cri, l'écho te rapporte la position exacte de ta proie, à l'instant près, et te dit comment elle fuit, vers où elle tourne, à quelle vitesse elle monte. Tu corriges, tu vires, tu plonges. Au dernier moment, tu n'as pas l'insecte avec ta bouche. Tu replies ton aile, ou la membrane tendue entre tes pattes, et tu t'en sers comme d'un petit filet pour le rabattre vers toi, avant de le saisir. Et c'est fait. Le papillon est pris. Tu le croques en plein vol, sans même ralentir, et déjà tu repars, déjà tes cris fouillent à nouveau l'obscurité, en quête du suivant. Et peut-être te demandes-tu à quoi ressemble ce monde que tu te dessines en son. Ce n'est pas un monde de couleurs ni de lumière, bien sûr. C'est un monde de surface, de distance et de matière. Le tronc lisse d'un hêtre te renvoie un écho net et plein. Un feuillage te répond par une myriade de petits échos brouillés et mouvants, qui frémissent à chaque souffle de vent. La nappe de l'étang te renvoie un grand pain de silence, parce qu'elle réfléchit ton cri ailleurs, loin de toi, et ne te rend presque rien. Tu reconnais une proie tendre à la mollesse de son écho, un obstacle dur à sa netteté, un passage libre à l'absence de retour. Tu lis dans le son la forme des choses, leur grain, leur élan. Et tout cela s'efface et se redessine des dizaines de fois par seconde, à mesure que tu avances, si bien que tu ne perçois pas une image figée, mais un flot continu, un présent perpétuel qui se recompose à chaque cri que tu lances. Vivre ainsi, c'est habiter un éternel maintenant, sans cesse renouvelé par ta propre voix. Car il t'en faut beaucoup. Malgré ta petite taille, tu brûles une énergie folle à voler ainsi toute la nuit, et il te faut sans cesse refaire le plein. En une seule nuit de chasse, une chauve-souris comme toi peut dévorer des centaines, parfois des milliers d'insectes, des moustiques, des moucherons, des papillons nocturnes, des coléoptères. Multiplie cela par tous les membres de ta colonie, par toutes les colonies d'une région, et tu comprends quel service silencieux ton peuple rend, nuit après nuit, à la campagne endormie. Sans les chauves-souris, l'été serait noir d'insectes. Vous êtes les gardiens invisibles de la nuit, celles qui tiennent en respect, sans que personne ne le sache, les nuées qui sinon dévoreraient les récoltes et harcèleraient les troupeaux. Tu poursuis ta chasse au-dessus de l'eau. Ici, les insectes pullulent, qui éclosent à la surface et s'élèvent en colonne dans l'air tiède du soir. La nappe lisse de l'étang te renvoie un écho très particulier, large et net. Une surface plane, horizontale, qui réfléchit ton chant comme un miroir réfléchit la lumière. C'est à cela que tu reconnais l'eau, infailliblement, et c'est aussi grâce à cela que tu peux boire en plein vol, en frôlant la surface, le ventre presque à fleur d'onde, pour happer une gorgée sans même t'arrêter. Mais la chasse, pour toi, n'est pas toujours une partie gagnée d'avance. Car tes proies, elles aussi, ont appris. Au fil d'un combat immense, étalé sur des millions d'années, certains des papillons que tu poursuis ont développé des défenses contre toi. Figure-toi que beaucoup de papillons de nuit possèdent, eux aussi, des oreilles, de minuscules organes sensibles, accordés justement sur la gamme de tes cris. Quand l'un d'eux t'entend approcher de loin,
il s'écarte de ta route en silence. Et si tu te rapproches trop, si le danger devient pressant, alors il se laisse tomber comme une pierre, ou se met à voler en spirale folle, imprévisible, pour brouiller ta visée. Certains font mieux encore. Ils émettent à leur tour de petits cliquetis ultrasonores qui viennent troubler ton écho, brouiller ton image sonore, comme un parasite dans une radio. Toi, tu affines tes cris pour déjouer leur ruse. Ils inventent de nouvelles parades. Et cette course sans fin, entre celle qui chasse et celui qui fuit, dure depuis si longtemps qu'elle a façonné, des deux côtés, des prodiges d'oreilles et de voix. La nuit, au-dessus de cet étang paisible, se joue une guerre que nul n'entend. Et puisque nous parlons de cette guerre invisible, il faut que tu saches que toutes les chauves-souris ne crient pas de la même façon. Ta grande famille a inventé, au fil des âges, plusieurs manières de sonder l'obscurité. Certaines, comme toi peut-être, lancent des cris très brefs qui balaient d'un trait toute une gamme de hauteurs, glissant du plus aigu au moins aigu en un éclair, un coup de sonde vif et net, qui découpe l'espace avec précision. D'autres tiennent au contraire une longue note, presque continue, et guettent dans l'écho qui leur revient les infimes variations de hauteur que provoque le battement d'ailes d'une proie en mouvement. À la plus légère altération du son qui leur revient, elles savent qu'un insecte est là, devant elles, et jusqu'à la manière dont il bat des ailes. C'est, sans qu'elle ait jamais appris, le même principe exactement qui fait monter le son d'une sirène qui approche et descendre celui d'une sirène qui s'éloigne. Et il y a plus rusé encore. Tes cris, il faut le dire, sont d'une puissance que tu n'imagines pas. Si nos oreilles pouvaient les percevoir, certains te paraîtraient aussi violents que le fracas d'un marteau-piqueur, assez fort pour abîmer une oreille, y compris la tienne. C'est pourquoi, à chaque cri que tu pousses, un minuscule muscle ferme un instant ton oreille pour t'empêcher de t'assourdir toi-même, puis la rouvre aussitôt pour écouter l'écho. Mais cette puissance a un revers. Les papillons qui possèdent des oreilles t'entendent venir de loin. Aussi certaines de tes cousines ont-elles choisi la ruse inverse. Elles chassent en murmurant, en lançant des cris si faibles, si feutrés, que leurs proies ne les perçoivent qu'à la toute dernière seconde, trop tard pour s'enfuir. Ce sont les chasseuses au souffle court, celles qui ont fait du chuchotement une arme. Dans le grand jeu de la nuit, à chaque défense répond une feinte, et à chaque feinte une parade nouvelle, depuis des temps si anciens que nul ne saurait dire qui, le premier, a commencé. Rassasié, tu reprends de la hauteur. Et te voilà qui vole, à présent, pour le seul plaisir d'être en vol, dans la grande nuit ouverte. Le ciel s'est rempli d'étoiles. La lune, peut-être, dessine un sentier d'argent sur l'étang en contrebas. L'air est doux, traversé de courants tièdes qui montent encore de la terre réchauffée, et de coulées plus fraîches qui descendent des bois. Tu lis tout cela sur ta peau, dans le frémissement des poils de tes ailes, et tu te laisses porter, tu profites des courants ascendants pour t'élever sans effort, à la peine battante, suspendu dans l'immensité sombre. Et tu n'es pas perdu dans cette étendue, jamais. Car tu portes en toi une carte du pays. À force d'en parcourir chaque nuit les mêmes recoins, tu en connais par cœur les repères. La ligne sombre de la haie, la masse du vieux chêne, la trouée luisante de la rivière, le bosquet isolé au milieu des champs. Tu mêles cette mémoire des lieux à ton écoute incessante, et tu te déplaces dans ton domaine avec l'assurance de qui rentre chez soi les yeux fermés. Certaines de tes parentes vont plus loin encore. Quand vient l'automne, au lieu de s'endormir pour l'hiver, elles entreprennent de longs voyages et franchissent des centaines de kilomètres pour gagner des contrées plus clémentes, tout comme les oiseaux migrateurs. Comment retrouvent-elles leur route sur d'aussi vastes distances, à travers des paysages qu'elles n'ont jamais survolés? On l'ignore encore en grande partie. On soupçonne qu'elles cèdent de la lueur du couchant pour prendre la bonne direction au départ, et peut-être aussi du champ magnétique de la Terre, cette boussole invisible que tant d'animaux savent lire et que nous commençons tout juste à entrevoir. Il demeure, dans la vie de ton peuple, bien des secrets que les hommes n'ont pas encore percés. D'ici, tu perçois le monde de la nuit dans toute son ampleur. Les autres chasseuses de ta colonie, dispersées sur des kilomètres, chacune tissant dans le noir sa propre toile d'écho. Les chouettes, plus loin, qui guettent en silence. Les bruissements du sol, les froissements des haies, le clapotis de l'eau, toute la vie nocturne qui s'active pendant que les hommes dorment. Tu fais partie de ce monde-là. Tu en es l'une des reines silencieuses, l'une de celles qui règnent là où les autres sont aveugles. Il faut que tu saches une chose, d'ailleurs, sur ta grande famille.
Les chauves-souris ne sont pas une poignée d'espèces rares et bizarres. Vous êtes l'un des peuples les plus nombreux et les plus divers de toute la classe des mammifères. Sur cette planète, près d'un mammifère sur 5 est une chauve-souris. Il en existe plus d'1 millier d'espèces, des plus minuscules, à peine plus grosses qu'un bourdon, jusqu'aux grandes roussettes des tropiques, ces renards volants dont les ailes déployées sont larges comme les bras ouverts d'un homme. Toutes ne chassent pas l'insecte dans le noir comme toi. Les grandes roussettes, par exemple, se nourrissent de fruits et de nectar, et elles n'ont pas besoin d'écholocation. Elles s'orientent à la vue et à l'odorat, dans la lumière du crépuscule. En butinant de fleur en fleur, de nuit, elles assurent la pollinisation de quantités d'arbres tropicaux. Bien des fruits que les hommes savourent n'existeraient pas sans le travail nocturne des chauves-souris. D'autres encore boivent le nectar, dispersent les graines des forêts, et tissent ainsi, dans l'ombre, une part essentielle de la trame du vivant. Vous n'êtes pas des créatures de l'épouvante. Vous êtes des jardinières de la nuit. Et si tu pouvais voyager par le vaste monde, de continent en continent, tu découvrirais à quel point apparenté est inventive dans ses façons de vivre. Sous les tropiques d'Amérique, il existe des chauves-souris pêcheuses, qui rasent la surface des rivières et des lagunes, et dont l'écholocation est si fine qu'elle devine, à la seule trace des rides à fleur d'eau, le passage d'un petit poisson juste sous la peau de l'onde. Alors elles laissent traîner leurs longues griffes recourbées, et cueillent le poisson sans presque ralentir leur vol. D'autres, plus loin, savent reconnaître au chant des grenouilles mâles celles qui sont bonnes à manger et celles qui sont vénéneuses, et ne fondent que sur les bonnes. D'autres encore butinent le nectar, suspendus devant une fleur nocturne, la langue démesurée plongée au cœur de la corolle, et fécondent ainsi les plantes de nuit comme l'abeille féconde celles du jour. Et puis il y a, oui, les fameuses chauves-souris vampires, dont on a fait tant de légendes. La vérité est plus étrange encore que les contes. Il en existe quelques espèces, en Amérique tropicale, et elles se nourrissent en effet de sang, mais sans tuer, et sans la moindre cruauté. La nuit, l'une d'elles se pose près d'un gros animal endormi, repère, grâce à des capteurs de chaleur logés dans son museau, l'endroit précis où le sang court au plus près de la peau, y pratique une entaille minuscule, et lappe le sang qui perle, tandis qu'une substance contenue dans sa salive empêche ce sang de se figer. La bête, le plus souvent, ne se réveille même pas. Mais voici le plus beau. Ces vampires se connaissent, se reconnaissent et se rendent service. Une chauve-souris vampire qui n'a rien trouvé à boire de la nuit, et qui risquerait d'en mourir, peut quémander auprès d'une compagne mieux nourrie, laquelle lui régurgitera une part de son repas, et l'autre, une autre nuit, lui rendra l'appareil. Elle garde en mémoire qui les a secourus, et nourrissent en priorité celles qui les ont aidés. Au cœur de la nuit, ces petites créatures de cauchemar pratiquent l'une des formes les plus pures d'entraide que la nature ait jamais inventées. Il faut aussi que tu imagines ce que peuvent être les plus grands rassemblements de ton peuple. La grange où tu vis n'abrite que quelques centaines des tiennes. Mais ailleurs, dans certaines grottes du monde, des chauves-souris se réunissent par millions, oui, par millions, dans une seule et même caverne, accrochée au plafond en une voûte vivante et frémissante, si dense qu'on ne voit plus la pierre dessous. Et chaque soir, au crépuscule, ce peuple immense se déverse au dehors. De longues minutes durant, parfois près d'une heure d'affilée, un fleuve ininterrompu de chauves-souris s'élève de la bouche de la grotte et se déroule dans le ciel du soir comme une colonne de fumée vivante, une spirale sombre qui monte, s'étire, ondule à perte de vue, et que l'on aperçoit de très loin tournoyer dans la lumière rasante. Des millions d'ailes, des millions de petits cris dans l'air, et pourtant pas une collision. Chacune trouve sa route dans la cohue, guidée par sa voix et par son écoute. C'est l'un des plus grands spectacles du monde vivant, et il se rejoue chaque soir, en silence pour nos oreilles, au-dessus de paysages que presque personne ne regarde. Et pourtant, malgré leur nombre, ces peuples de l'ombre sont plus fragiles qu'on ne le croirait. Tu vis longtemps, c'est vrai, mais tu ne donnes le jour qu'à un seul petit parent, parfois moins encore, si bien qu'une colonie frappée par le malheur met de longues années à se reconstituer. Tu dépends de gîtes tranquilles, vieux greniers, arbres creux, grottes paisibles, qui se font rares à mesure que le monde des hommes s'étend. Et ton long sommeil d'hiver, qui te sauve du froid, te rend aussi vulnérable. Si l'on te dérange dans ta caverne au cœur de la mauvaise saison, si l'on t'éveille avant l'heure, tu consumes d'un coup, pour te réchauffer, les précieuses réserves qui devaient te porter jusqu'au printemps, et tu risques alors de ne pas tenir jusqu'au retour des insectes. C'est pourquoi ceux qui te connaissent et qui t'aiment t'apprennent à te laisser en paix,
à ne pas troubler ton repos d'hiver, à préserver les vieux arbres et les vieilles pierres où ton peuple s'abrite. Car un monde sans tes pareils serait un monde plus pauvre, plus envahi d'insectes, et privé aussi de ce mystère que tu portes en toi, celui d'une vie entièrement accordée à la nuit. Mais la nuit avance, et il te reste une visite à faire. Là-bas, sous le toit d'une vieille bâtisse, dort une autre colonie, plus particulière encore, une nurserie. Et c'est là que t'attend ton petit. Car tu es une mère. Au début de l'été, comme tes sœurs, tu n'as mis au monde qu'un seul petit, c'est presque toujours un seul, chez les chauves-souris, jamais des portées nombreuses. Un petit nu, aveugle, accroché à ton ventre, que tu as porté en vol les premiers temps, puis que tu as laissé, comme toutes les mères de la colonie, suspendu en grappe avec les autres nourrissons, dans la chaleur du gîte, le temps de partir chasser. Et voici une chose qui touche au prodige. Lorsque tu reviens, ce gîte abrite parfois des milliers de petits, serrés les uns contre les autres, tous semblables, tous criant de faim dans une rumeur assourdissante. Et dans ce chaos, dans cette marée de petits identiques, tu retrouves le tien. Le tien, et nul autre. Comment fais-tu? Par la voix, d'abord. Chaque petit a son cri propre, sa signature sonore, légèrement différente de toutes les autres, et tu la connais, tu la reconnais entre mille, même dans le tumulte. Et puis, quand tu t'approches de celui que tu crois être le tien, tu vérifies par l'odeur. Chaque petit porte une empreinte odorante qui n'appartient qu'à lui, et ton museau ne s'y trompe pas, voix et odeur mêlées, tu démêles l'unique dans la foule, et tu te poses près de lui, et tu le nourris, lui et lui seul. Dans le noir, dans la cohue, dans le vacarme de mille petites bouches affamées, une mère retrouve son enfant. Toujours. Tu te poses un instant parmi eux, dans la tiédeur de la nurserie. Ton petit se blottit contre toi, cherche ta chaleur, se rassasie. La rumeur des autres t'enveloppe, ce murmure continu de la colonie, ces milliers de petites respirations, ces froissements d'ailes, cette pulsation de vie chaude accrochée au plafond. Il y a quelque chose d'apaisant dans cette densité, dans cette proximité de tous les corps. Vous vous tenez chaud les unes les autres. Vous veillez les unes sur les autres. Et le petit, repu, finit par s'apaiser contre toi, gagné par le sommeil. Et tandis que tu reposes là, un moment, dans la tiédeur de la nurserie, tu baignes dans un autre prodige dont on parle rarement, la voix d'Étienne. On croit les chauves-souris muettes, parce que leurs cris de chasse échappent à nos oreilles. Mais en vérité, vous êtes un peuple bavard. Tout le jour, dans le gîte, et toute la nuit, dans l'air, vous échangez quantité d'appels, pour vous reconnaître, pour vous avertir d'un danger, pour réclamer une place sur la poutre, pour dire le contentement ou la crêle. Les petits, gazouillent, avant de savoir lancer de vrais cris, ils babillent, ils répètent, ils s'exercent, un peu comme un nourrisson humain essaie sa voix bien avant de parler. Et chez certaines espèces, les mâles vont jusqu'à chanter, de véritables chants, faits de phrases, de syllabes reprises, de motifs reconnaissables, qu'ils lancent depuis leur perchoir pour séduire les femelles et tenir les rivaux à distance. Des chansons d'amour dans le noir, dans une langue que nous n'entendons pas. Le monde de la nuit n'est pas muet. Il est seulement accordé sur une note que nos oreilles ne savent pas saisir. Tu pourrais rester. Mais la nuit n'est pas finie, et il te faut chasser encore pour tenir jusqu'à l'aube. Alors tu te détaches sans bruit, tu te laisses tomber dans le vide, et te revoilà dans le ciel, ta voix invisible rallumée, dessinant à nouveau le monde devant toi coup d'écho. Les heures de la nuit s'écoulent, douces et longues. Tu chasses, tu te reposes accroché à une branche, tu repars. L'air change peu à peu de goût. Une humidité plus dense monte des présidents. Les étoiles tournent au-dessus de toi, sans hâte, dans leur lente roue silencieuse. Et là-bas, vers l'est, une pâleur très ténue commence à poindre, à peine perceptible, une promesse de lumière au bord du monde. C'est l'heure de rentrer. Tu reprends le chemin de la grange, guidé par une mémoire des lieux que tu portes en toi, par les repères sonores familiers, par l'odeur du gîte qui grandit à mesure que tu approches. Tu retrouves l'ouverture entre les tuiles, tu t'y glisses, et te revoilà dans la pénombre tiède et poussiéreuse où tout a commencé. Tes sœurs entrent elles aussi, l'une après l'autre, ombre lasse et repus qui regagnent leur poutre. Tu remontes vers ta place. Tu accroches tes griffes au bois. Tutta là se spendre. Et le verrou de tes tendons se referme tout seul, sans effort, comme à chaque retour.
Tu replies tes ailes autour de toi, comme un petit manteau de cuir. La fatigue de la nuit te gagne, cette bonne fatigue du corps qui a tout donné. Dehors, le jour se lève, et le monde des hommes va s'éveiller, mais pour toi, c'est le soir, c'est l'heure du repos. Tu fermes les yeux. La rumeur de la colonie t'entoure, ce murmure de centaines de respirations apaisées, et tu t'y abandonnes. Mais avant de te laisser glisser tout à fait, il faut que tu connaisses le plus profond des sommeils, celui qui t'attend quand viendra la mauvaise saison. Car ce que tu vis cette nuit, c'est l'été, le temps de l'abondance. Mais l'année tourne, et un jour les nuits fraîchiront, les insectes se feront rares, puis disparaîtront tout à fait sous la morsure du froid. Et alors, que ferait une petite créature comme toi, qui dépend chaque nuit d'une nourriture qui n'existe plus? Tu ne peux pas tenir l'hiver à chasser le vide. Alors tu fais une chose extraordinaire. Tu t'endors. Mais d'un sommeil comme tu n'en as jamais connu. On appelle cela l'hibernation, et c'est l'un des plus grands prodiges du monde vivant. À l'approche de l'hiver, tu gagnes un abri où le froid restera stable, sans jamais geler tout à fait, une grotte, une cave, le creux d'un vieil arbre, un recoin de gîte profond. Et là, suspendu, tu laisses ton corps s'éteindre, presque. Ton cœur, qui battait des centaines de fois par minute en plein vol, ralentit, ralentit encore, jusqu'à ne plus battre que quelques fois par minute. Ta respiration s'espace tellement que tu peux passer de longues minutes sans presque respirer du tout. Et surtout, ta chaleur s'en va. Toi, l'animal à sang chaud, tu laisses la température de ton corps chuter jusqu'à frôler celle de l'air autour de toi, jusqu'à devenir froide comme la pierre. Ta vie ne s'arrête pas. Elle se réduit à la plus faible braise, juste assez pour ne pas s'éteindre, ralentie au plus bas qu'un corps puisse supporter. Dans cet état, tu ne dépenses presque plus rien. La petite réserve de graisse que tu as patiemment accumulée à l'automne te suffit à traverser des mois entiers de sommeil, sans manger, sans boire, sans presque bouger. Les semaines passent au dehors, la neige tombe, le monde gèle et craque, et toi tu demeures, suspendue dans le noir, à peine vivante, suspendue aussi dans le temps. Puis, quand reviendront la douceur et les insectes, ta chaleur remontera, ton cœur se rallumera, et tu rouvriras les yeux sur un printemps neuf, comme si tu n'avais dormi qu'une nuit. Aucun de nos sommeils ne ressemble à celui-là. Tu sais descendre dans le repos plus bas, plus loin que presque aucune autre créature à sang chaud sur cette terre. Et c'est peut-être pour cela, en partie, que tu vis si longtemps. On pourrait croire qu'un si petit animal, qui brûle tant d'énergie, s'use vite et meurt jeune. C'est tout le contraire. Une chauve-souris de ta taille peut vivre 20, 30 ans, parfois davantage, bien plus longtemps qu'une souris, qui te ressemble pourtant par la taille mais s'éteint en 2 ou 3 ans. Comme si ces longs sommeils d'hiver, ces mois passés au ralenti, économisaient ta vie, l'étiraient, te gardaient jeune plus longtemps. Petite, fragile en apparence, tu es en vérité l'une des grandes endurantes du monde vivant. Mais tout cela, c'est pour plus tard, pour la saison froide. Cette nuit, nous sommes en plein été, et tu n'as pas à hiberner. Tu n'as qu'à dormir d'un sommeil ordinaire, le bon sommeil du jour, accroché dans la chaleur de ta grange, parmi les tiennes. Alors laisse venir ce repos. Pense à tout ce que tu as vécu, cette nuit, dans ce corps de chauve-souris. Tu t'es laissé tomber de ta poutre dans le vide tiède du soir. Tu as nagé dans l'air avec tes ailes mains, ces voiles de peau vivante tendues sur des doigts immenses. Tu as crié dans une langue que nul humain n'entend, et tu as vu la nuit te répondre, tu as dessiné le monde entier avec l'écho de ta propre voix. Tu as chassé au-dessus de l'eau noire, déjoué les ruses des papillons, bu en plein vol. Tu as retrouvé ton petit parmi des milliers, à la voix et à l'odeur. Et tu as appris que ton peuple, loin d'être celui des cauchemars, est celui des gardiennes de la nuit, des jardinières de l'ombre, des dormeuses qui savent descendre dans le repos plus profond qu'aucune autre. Il y a quelque chose d'apaisant, au fond, dans ta façon d'habiter le monde. Là où nous, les humains, nous nous sentons perdus dès que la lumière s'éteint, toi tu es chez toi dans le noir. Tu as fait de l'obscurité ton royaume. Tu as trouvé, pour t'émouvoir, non pas plus de lumière, mais une autre manière de percevoir, une écoute si fine qu'elle te tient lieu de regard. Tu nous rappelles qu'il y a 1000 façons de connaître le monde, et que ce que nos sens ne saisissent pas n'en existe pas moins, plein, riche, foisonnant, pour qui sait l'entendre. La nuit n'est pas vide. La nuit est un monde, traversé de chants que nous n'entendons pas,
peuplée d'êtres qui voient avec leurs oreilles, parcourue de vols silencieux. Et cette nuit, tu en as été. À présent, tu peux te laisser aller tout entière. Tu n'as plus de proie à poursuivre. Plus d'écho à écouter. Plus de petits à nourrir avant l'aube. Tu es rentré, en sûreté, suspendu dans la chaleur de ta grange, verrouillé sans effort à ta poutre familière, entouré du murmure tranquille des tiennes. Le jour qui se lève dehors n'est pas ton affaire. Ton affaire, à présent, c'est le repos. Laisse ton corps minuscule peser au bout de ses griffes, sans effort, comme il sait si bien le faire. Laisse ton cœur rapide s'apaiser, ralentir, trouver son rythme du sommeil. Laisse tes ailes repliées t'envelopper comme une couverture de cuir tiède. Et laisse la rumeur de la colonie, ce souffle de centaines de petites vies apaisées, te bercer et te porter, là où tout est calme, là où tout repose. Quelque part dehors, le premier oiseau du matin commence à chanter. Mais toi, créature de la nuit, tu n'as plus rien à faire qu'à dormir. La grange t'enveloppe de sa pénombre tiède. Et maintenant, tu peux dormir. Bonne nuit.